Patturu turu bekkunore aro elung tomar sidu nuo ekko video hana lone, to aja gorong video bo sele tomar hub gom lagibo. To video bo upload gotte hub deri oye. To video bo mujungedi cover an dene hobor peyo je ei video bo Buddho video. To ei video bo mui upload gocchonge olode ama ei Tripurar Gondasorar ekko je gome tulor bam age. Te agede gome tulo Changmagune hingiri hingiri tara Buddho Dhormo Jayanti udjapon hingiri onusthanani hingiri hingiri goron, hottoman dole sajan. Se bepare oi mui toma sidu ei video bo pogodan guribatte jangor. To juniyo gom lage thaide oi like, comment, share goccho, ar dol oye na noi ekkena dole dale comment guri pai janiyo. Judiyo tomar aro bej gom lagede oi ekkena share guri do toma somajjunore, toma bondhu bandhobunore. To video bo olode 2562tomo Gautam Buddhor Jonmo Jayanti udjapon upolokke gora oye. To se sale henangen ama ei agede gomedor jonmo hingne palan. To ecche ami degir Gondasorat Gautam Buddhor Jonmo Jayanti hingne palon goron, ar hingne sajan, hingne hi goron. Ecche ami nanan jagattun ek oine oi, jemon Dolajari, Gajbagan, Lokkipur, Narayanpur, ar Panchroton mondir milinei ami hospitalot ahar dan gocchi oi. To video bo darini so, rini so sale ami ecche benne dibor bo hi hi gocche, ar dibucchi belli, se dibe time-ot mui video guri no parong, karon mui gorot ham age hinidi ebiyongoi. Bekkunore patturu turu, ju ju. সংসার জগত চিত্ত কৃষ্ণ আজি। আকুল মুক্তি বুদ্ধের প্রার্থনা ছিলেন। করুণাবন মহামানব প্রার্থনা করলেন বিশ্বের মুক্তি। তাই শুরু হলো প্রব্রজ্যা। Ai hore na? Tobo no ho. প্রণিপাত হলেন জাতি বন্দে তিরতনম। বন্দে তিরতনম। অধিকারী না হয় মহাজ্ঞানী পুরুষ হবে, তবে জরা ব্যাধি মৃত্যু ও সন্ন্যাসী এই সূত্র স্বীকার করিতে। দুঃখ ব্যাধি সন্ন্যাসী দর্শন থেকে তাকে দূরে রাখার ব্যবস্থা করলেন তার পিতা। বিবাহ দিলেন গোপাল যশোদার সঙ্গে। কিন্তু তথাগত ভগবান বুদ্ধ আজকের দিনে বলে Poja, Oppo, Vivo poja. Mother sot, ida. lamba na dari diyo. পালন করুন। বুদ্ধের পঞ্চশীল। Ja, ja, ja. কঠোর তপস্যায় নির্বাণ হলো। এর আগে তাঁর মুনির সান্ধ্যমতে তিনি তুষ্টি লাভ করেননি বলে আনন্দময় কৃচ্ছ্রসাধনে রত হলেন। দীর্ঘ তপস্যার পর তিনি উপলব্ধি করলেন, গেলেন সংসার ছাড়ি, বহু কষ্টে পেলেন তিনি মুক্তির পথ। Bhante, kindly. আমি আমার সাহায্য, আমার ইয়ে, Aro je nai. Sibe nai hoide. Unni agon do, packet to agon do na. Misti packet unni agon aro sini. Packet agon do, packet.